Лукашэнка дайграўся са сваімі пагрозамі бахнуць ядравай зброяй па НАТО. Цяпер прышчучыць ракетай могуць і яго самога. А тым часам у Расіі праглядаецца сапраўдны эканамічны крызіс. Як гэта паўплывае на вайну Масквы супраць Еўропы і дзе там месца як для Лукашэнкі, гэтак і для Беларусі? Зараз будзем высвятляць. Добры вечар, паважанае спадарства. Мяне зваць Зміцер Міцкевіч. Вы глядзіце праграму «Тут і там». І сёння мае госці — вядоўца і рэдактар Белсату Сяргей Пеляса. Добры вечар. Прывітанне, Зміцер. А таксама рэдактар «Вот так» Сяргей Кавальчанка. Добры вечар. Добрый вечер. Пачнем давайте ад рэчы, якая можа сур'ёзна змяніць расклад сілаў і ўвогуле сітуацыю ў рэгіёне ўсходняй Европы. Францыя і Польшча дамаўляюцца пра сумесныя ядравыя вучэнні. Беларусь таксама можа ў гэтых вучэннях быць абазначаная. Ну і ў рамках гэтай супрацы ўвогуле там праглядаецца моцная прысутнасць Францыі ў рэгіёне. Вось цытату з гэтых перамоваў прыводзіць партал «Віртуальна Польска». Давайте паслухаем. Французы ў гэтых вучэннях будуць імітаваць выкарыстанне ядравых боегаловак. Самалёты «Рафаэл Б» здольныя выконваць палёты з Францыі да лініі Будапешт-Калінінград і адпрацоўваць атакі на аб'екты ў Расіі і Беларусі. І адразу ж хочацца запытацца, Сяргей, цябе, вот што гэта значыць для Лукашэнкі? Гэта такое, ну, атрымліваецца, апошняе кітайскае папярэджанне? Апошняе французскае папярэджанне. Дарэчы, у французскай дактрыне выкарыстання ядравай зброі, так званай force de frappe, і ёсць такі тэрмін, які так і называецца l'ultime avertissement, апошняе папярэджанне. Толькі гэта французскае. Я, дарэчы, вось сёння ехаў цягніку і думаў пра ту гульню словаў: кітайскае, французскае папярэджанне. Лукашэнка сапраўды дайграўся, як ты сказаў у анонсе, таму што апошнія прыкладна 3 гады ён пужаў расійскай ядравай зброяй. Гэта пачалося ў 23 годзе. І некалькі год мы ламалі галаву: ёсць ядравая зброя Беларусі, няма ядравай зброі тактычнай. Арэшнік, хутчэй за ўсё, ёсць. Таму што вось тое, што адбываецца цяпер паміж Францыяй і Польшай, гэта і ёсць рэакцыя на яго. І вучэнні, дзе французскія самалёты «Рафале Б» будуць наносіць, ну, сімуляваць ядравы удар па аб'ектах невядома дзе, але хутчэй за ўсё в Калінінградскай вобласці і на тэрыторыі Беларусі, яны адбудуцца, ну, я думаю, ў бліжэйшыя калі не тыдні, то месяцы. Сёлета мы іх пабачым. Гэтыя вучэнні — вынік падпісанай летась вялікай дамовы паміж Францыяй і Польшай, так званага трактату з Нансі. Што цікава, горад Нансі ў Францыі выбраны быў не выпадкова для падпісання гэтага трактату. Это горад, дзе, по-моему, герцагам ці князем быў Станіслаў Лешчынскі, які ў 18 стагоддзі быў каралём і вялікім князем літоўскім. І яшчэ цікава, што дзень, калі падпісалі трактат, таксама не выпадковы. Гэта было 9 траўня 25 года, роўна у расійскі Дзень Победы, в круглую гадавіну, калі быў юбілей у мінулым годзе, так. І гэта на практыцы азначае для Беларусі тое, што вось гэты шантаж некалькі гадовы, так, мы зараз жахнем альбо не жахнем, у нас ёсць, у нас няма, самі шукаеце, што ёсць, ён паволі заканчваецца. І Францыя робіць крок на ўсход, падпісаўшы гэту даволі прагматычную дамову, таму што Францыя не будзе абараняць Польшу і балтыйскія дзяржавы вось так вось папросту. Там цэлы спектр розных момантаў супрацы, між іншага, магчымасць пабудовы атамнай электрастанцыі ў Польшы паводле французскай тэхналогіі. Гэта была б ужо другая атамная электрастанцыя ў Польшы. А вот таксама цікава, ці гэта ўвогуле дасць Лукашэнку нейкія козыры в размове з Крамлём. Ну, умоўна кажучы, вот ён зараз прыбяжыць да Масквы і скажа, што ну вот по мне зараз ракетай жахнуць, то бок атрымаецца у яго нейкія бонусы для сябе выпрасіць, якая ўвогуле там можа быць зараз рэакцыя на гэтае дзеянне? Улічваючы тое, што Лукашэнка вельмі любіць гуляць на гэтых сапраўдных і надуманых пагрозах, адназначна ён захоча гэта выкарыстаць, калі яму данесуць там в рапарце, ему раздрукоўцу прынесуць, он прачытае, он зразумеў: о, трэба гэта нейкім чынам з гэтым пагуляць, так. Бо той факт, што французскія самалёты з патэнцыйна ядравымі боегаловкамі, з ракетамі. АСМП-А будуць лётаць недзе па Балтыцы, па паўночнай Польшы, азначае, што ўся тэрыторыя Беларусі можа быць пад патэнцыйным ударам, аж нават да пазіцый Орешника у Могилевской области. Сергей, меня хочется тоже вот у вас спросить, как в Кремле смотрят на такие заявления, такие намерения Франции? Ну и, условно говоря, опять же, на роль Лукашенко в этой схеме. Получится у Лукашенко что-то от Путина, ну, получить взамен на, ну, скажем так, презентацию, да, себя в качестве, ну, такого уже защитника интересов России, то, что я вот теперь могу за это и пострадать? Во-первых, давайте так. Во Франции выборы через год президентские, его партии, мягко говоря. Поэтому любая вот эта вот демонстрация силы сейчас должна рассматриваться в качестве такой как бы истории подготовки к президентским выборам, потому что Франция сама по себе не обладает очень сильной боеспособной армией, как бы, да, у Польши армия куда боеспособнее, чем у Франции, и больше. Вот, поэтому я думаю, что в Кремле, конечно, все это рассматривают всерьез. Там как бы угроза, любая военная угроза около границ Российской Федерации, в частности Калининградской области, воспринимается болезненно. И вот страны Балтии об этом знают, да, и они стараются лишний раз не обострять эту историю. Но, в общем, я не думаю, что это какое-то такое сильно великое событие, которое там поколебает или испугает Кремль. І вось якраз у Крамлі ўжо, ну, ёсць там розныя рэакцыі. Вельмі характэрная рэакцыя старшыні камітэта Дзяржаўнай думы па абароне. Давайте паслухаем гэту цытату. Сёння мы дакладна разумеем, што прымяняць авіяцыю, ядравую зброю супраць краіны, якая валодае найлепшай у свеце супрацьпаветранай, супрацьракетнай абаронай, гэта ядравае самагубства па вялікім рахунку. Таму нас гэтыя вучэнні не палохаюць, але сам факт іх правядзення сведчыць аб тым, што нашыя ўзаемаадносіны з Францыяй, ды і з Польшчай, заўсёды ўвогуле далёкія ад ідэалу, яшчэ больш стануць несяброўскімі. Добра, які адказ з боку Масквы мы можам чакаць? То бок і якіх дзеянняў у Беларусі, на твоё меркаванне, мы можам чакаць у бліжэйшы час? Таму што, ну, раз яны публічна заяўляюць пра неабходнасць нейкай рэакцыі, ну, падобна, штосьці будуць рабіць. Так. Ну, я, па-першае, хацеў трошкі палемізировать з калегам, рэдактарам з «ВУТАКа». Тут же размова не тым, што гэта напужае Маскву. Канешне, гэты рух Маскву не напужае, але гэта паблытыя карты Кремля, это паблытыя планы. Таму што вся стратэгія Францыі палягае не на тым, што яны будуць сотні тысяч сухапутных войск і танкі перакідваць в краіны Балтыі. Она абапіраецца на так званым прасунутым ці перадавым стрымліванні. Гэта палягае на тым, што яны стрымліваюць тут магчымую агрэсію ядравымі сіламі. І менавіта таму ў Францыі, як у адзінай дзяржавы ў свеце, ёсць вось гэтае апошняе папярэджанне. Калі наносіцца удар ядравы першым, Францыя першая нанясе ядравы удар. Як это можа выглядаць? Калі пачнецца агрэсія кінетычная ці нейкая іншага тыпу супраць дзяржавы Балты ці Польшы, в гэтым выпадку Польшы, бо дамова з Польшай, і Польша не здолее паўстрымаць гэту агрэсію наземнымі сродкамі, кінетычнымі, звычайнымі, канвенцыянальнымі, тады Францыя можа разглядзець варыянт удару, напрыклад, па камандным цэнтры в Беларусі ці в Калінінградскай обласці, ядравага удару. Пра гэта ідзе размова. Канешне, у іх няма сухопутных сілаў. А цяпер як могуць адрэагаваць? Я думаю, што адрэагуюць, канешне, адрэагуюць, альбо под гэтым соусам адрэагуюць, выкарыстаюць збліжэнне Францыі і Польшы і гэтыя вучэнні дзеля таго, каб яшчэ, можа быць, больш размясціць сваіх сілаў у Беларусі. Беда толькі в тым, ну, як бы не беда, вось так беда, так? Што гэтых сілаў у Расіі то няма. Што яны размясцяць? Лукашенко выпрасіць дадатковыя сілы супрацьпаветранай абароны, так іх у Расіі не хапае. Яны Ірану патрэбныя, так? Яны Расіі патрэбныя. Украінскія дроны свабодна лётаюць над тэрыторыяй, ракеты над тэрыторыяй Расіі аж да Урала, так? Да Петербурга, да Урала, на Кубань. Як в гэтай сітуацыі Путін аддасць свае супрацьпаветраныя сродкі Лукашенку? Да ніяк. Але нейкім чынам выкарыстаць, каб як бы прыспешыць вось гэта падпарадкаванне Беларусі, да, тут нешта можа быць. Сергей, и тут такой вопрос. Вот премьер-министр Польши Дональд Туск заявил, что агрессия Кремля против стран Балтии, ну и вообще против стран НАТО, это уже дело и вопрос не лет, а скорее месяцев. На ваше мнение, видно сейчас потенциал России для того, чтобы такую агрессию проводить, ну и для того, чтобы, скажем так, вести как минимум дальнейшую дестабилизацию в странах, ну, восточного фланга НАТО хотя бы? Ну, смотрите, я живу в Эстонии, да, и могу сказать, что руководитель внешней разведки Эстонии неоднократно говорил, что никакого нападения России в ближайшее время не предвидится. Более того, у России нету сил и ни в приграничье, ни в ближайшем приграничье для того, чтобы произвести какое-либо вторжение на территорию страны. Дело в том, что, я так понимаю, у польского руководителя есть свои политические резоны для того, чтобы делать такие заявления. Вот, и мы не услышали никакой конкретики. То есть, если вы вспомните 21 год, весь 21 год Россия наращивала вооруженные силы на границе с Украиной. Были конкретные спутниковые снимки того, что происходит там. Были свидетельства местного населения, была переброска, были бесконечные видео переброски воинских частей из дальних регионов страны, из Сибири и Дальнего Востока в сторону Украины. Вот сейчас у нас нет ни единого подобного свидетельства того, что Россия наращивает количество войск на восточном фланге НАТО. Потому что у России просто нету этих войск. Все, что есть в наличии, используется на войне в Украине. Все люди, которые призываются так или иначе, любым способом, значит, рекрутируются в российскую армию, все это идет туда. Войну на два фронта Российская Федерация сейчас просто не в состоянии вынести, потому что воевать со свежими силами, которые, ну, в общем, то есть со странами НАТО, я не очень себе представляю эту войну. Будет делаться много таких заявлений, в частности, вот в Эстонии также на прошлой неделе опровергали эти заявления, да, там президента Владимира Зеленского об угрозе, да, и эстонские политики говорят, что Украине просто выгодно держать Европу в тонусе и таким образом, ну, как бы для того, чтобы она не расслаблялась и не прекращала поддержку Украины. Вот. Но для стран Балтии на самом деле это очень тревожная история, потому что они как бы понимают, кто у них рядом здесь, и вот такие вот безответственные абсолютно заявления о российской угрозе, как бы, да, которые не подкреплены никакой фактурой, в общем, здесь воспринимаются соответствующие, и тут как бы тут и политики, и военные все прекрасно понимают, потому что если, еще раз повторю, если появятся реальные свидетельства того, что там, предположим, Псковская десантно-штурмовая дивизия выдвигается в сторону Печор, как бы, да, и строят там дополнительные лагеря, что танковая бригада из Каменки, из-под Петербурга перебрасывается железной дорогой в сторону Ивангорода, да, вот это будут тревожные звоночки. Ни одного такого звоночка мы сейчас не видим и не слышим. Это все пока просто политический шум, ну и, к сожалению, в нем участвует и господин Туск по каким-то своим непонятным нам причинам. Аднак, калі мы кажам пра таксама патэнцыял Расеі, варта казаць не толькі пра рэчы ваенныя, але таксама пра рэчы эканамічныя. І вось на мінулым тыдні адбылася вельмі знакавая сустрэча, там вот, нарада нават в Расійскай Федэрацыі. У нас ёсць выказванне з яе непасрэдна Владимира Пуціна. Давайте паслухаем і абмяркуем, што гэта нясе ўвогуле для ўсяго нашага рэгіёну. Статистические данные показывают, что уже 2 месяца подряд экономическая динамика, к сожалению, снижается. В целом за январь-февраль ВВП сократился на 1,8%. В минусе оказались обрабатывающие отрасли и промышленное производство в целом, а также такое важное системно Значимое направление, как строительство. В этой связи отмечу, что уровень безработицы, даже несмотря на общую экономическую динамику, продолжает держаться на низком уровне. Сейчас безработица составляет 2,1%. Это в том числе говорит о том, что наш рынок труда меняется. Получают развитие гибкие платформенные виды занятости. Сергей, у меня тут сразу же вопрос к вам. Так вот, насколько вообще эти экономические проблемы в России серьезны? Ну, раз Путин уже говорит на таком уровне. И как это вообще отражается на жизни обычных россиян? То есть, ну и вот на их настроениях. Это действительно то, что видно, то, что заметно и вызывает негативную реакцию, или это все-таки еще тот уровень, когда да нет, нормально все, работаем дальше? Вы абсолютно правильно сказали, что если об этом заговорил Путин, значит, это серьезно. Потому что на протяжении всех лет войны Путин бодро нам докладывал, что нет никаких экономических проблем, есть экономический рост, все прекрасно и замечательно. А здесь уже все началось с того, что с его прямой линии в декабре, да, когда и малый бизнес ему начал жаловаться, что, мол, вот поднимается НДС с января, что упрощенное налогообложение, да, плата НДС снижается для малого бизнеса. Вот. И Путин на самом деле услышал это еще в декабре. Потом пошла статистика по региональным бюджетам очень нехорошая, то есть 1,5 триллиона рублей дефицит консолидированных бюджетов всех российских регионов. Вот, причем у 74 регионов России бюджет, дырка в 10%, это очень плохо. Как бы, да, есть регионы, там, например, Вологодская область, Архангельская область и Мурманская область, где дефицит около 30% бюджета, да, то есть вот один из самых чемпионов — это Кемерово, да, где шахты закрывают сейчас, потому что угольные санкции больно ударили, а по регионам Северо-Запада, например, ударили санкции по деревообработке, и там, в общем, полнейшая катастрофа с этими бюджетами. Но, видимо, как бы видимых проявлений пока люди не ощущают. Да, в магазинах все есть. Более того, там на какие-то продукты цены выровнялись в России, но при этом надо понимать, что доходы уже не растут. Вот, доходы растут, немножко подрастают только там, где, вот, как он говорил, в обрабатывающей отрасли, мы понимаем, что это за отрасль, это оборонно-промышленный комплекс, и то там сейчас тоже идет замедление, потому что, насколько я понимаю, ну, война приняла не тот характер, на который рассчитывали, например, да, танки в таком количестве, в котором они были когда-то, уже не нужны, потому что любой беспилотник, который стоит 3 копейки, как бы уничтожит танк, который стоит миллионы долларов. Вот. И сейчас там руководство Уралвагонзаводов думает, куда бы деть свои вагоны, да, там при малом выпуске вот этих танков. И поэтому проблемы уже пошли. Пошли сокращения рабочей силы в металлургии, потому что не нужно столько стали, санкции уже действуют, как бы, да, вот они начали действовать по-настоящему. Вот 26 год – это год, когда люди постепенно начинают вот это дело ощущать. Инфляция, там государство старается держать цены на там основные продукты, типа там картошки, яйца, там вот таких вот базовых вещей, макароны, да, там, но на все остальное цены растут. Очень дорогими стали предметы быта, одежда, вот. Но при этом, смотрите, в магазинах все есть. Не надо делать каких-то алармистских выводов, потому что есть магазины «Светофор», да, где продают калории, а не еду. И там можно дешево купить то, чем можно забить свой желудок. И государство, вот оно сделало, то есть российские нынешние власти, они сделали выводы из развала Советского Союза. Изо всех сил они стараются сделать так, чтобы в магазинах все было, и люди могли себе купить минимальный набор вот этой еды. Я так понимаю, что это для российского государства фетиш. Но также Путин, если начал говорить о проблемах экономики, он понимает, что У него стремительно сокращается кубышка, из которой он может брать, потому что Фонд национального благосостояния, например, на начало войны составлял около 120 миллиардов долларов, сейчас где-то около 30-40. И эта кубышка имеет свойство заканчиваться, потому что, опять же, из-за санкций в Россию приток валюты очень сильно сократился. Поэтому у Путина еще есть время и еще есть деньги, но он уже тревожен, потому что эти деньги, как он понимает, могут закончиться. Ему очень хочется закончить эту войну на своих условиях. Но проблема в том, что даже Путин, ну не знаю, в какой-то момент будет поставлен в такое положение, что он просто не сможет ее закончить на тех условиях, на которых хочет. И российская экономика будет одним из таких маркеров и факторов, которые это сделает. Да, і вот на гэтым фоне абсалютна лагічна запытацца, ці гэта рэжым Лукашэнкі за сабой не пацягне, ці вось таксама гэта не будзе тым фактарам, які паўплывае таксама і на стаўленне самога Лукашэнкі да сітуацыі. Бо ён жа, мы ж памятаем з табой, Сяргей, калі ён там таксама задаваўся гэтым пытаннем, што расійская эканоміка ахалоджваецца, што рабіць? Разам з ахаладжэннем расійскай эканомікі, а гаворка ідзе менавіта пра ахаладжэнне, пакуль што не пра крызіс, будзе ахалоджвацца і беларуская. Ужо ёсць змененыя прагнозы. Паводле прагнозаў Міжнароднага валютнага фонда, сёлета рост эканомікі Беларусі складзе 1,2% валавага унутранага прадукта, а урад лукашэнкаўскі прагназуе там, по-моему, 2,8, то есть амаль што в тры разы, 2,5 разы больш, так. Ну вось пабачым, як это будзе, калі гэтай лічбы не скрыюць. Улічваючы той факт, што 60% экспарту Беларусі ідзе ў Расійскую Федэрацыю, то запольванне расійскай эканомікі паўплывае непасрэдна на Беларусь. Увесь час працуе зніжка на ільгота на нафту і газ. Гэта складае каля 3-4 мільярдаў даляраў у год. То бок Расія прадае Беларусі танны газ і танную нафту. І гэта падпітвае беларускую эканоміку. Але разам з падзеннем попыту у Расіі будзе, скажем так, разам з падзеннем пакупніцкай магчымасць здольнасцяў расейцаў будзе падаць попыт і на беларускія прадукты. Ну, напрыклад, так, Беларусь жа прадае шмат спажывецкіх тавараў, ежы, груба кажучы, ў Расію, у тым ліку в абыход санкцыяў, так. Уявім сабе, што тысячи і тысячи расейцаў у бліжэйшыя месяцы і годы стануць перад выбарам: купіць які-нибудь там беларускі пармезан ці крэветкі ці не, ці купіць какой-нибудь там сыр пашыхонскі, разумееш, там валагодскі той же, так. І хутчэй за ўсё будзе все менш людзей, які будуць купляць даражэйшыя прадукты, а значыць, і попыт на беларускія тавары будзе падаць, і ад гэтага будуць праблемы яшчэ ў працяг. Як бы вось цікава сувязь паміж эканомікай і гэтай магчымасцю вядзення вайны, мне здаецца, да. Бо в сітуацыі, калі эканамічнае становішча ў Расіі пагаршаецца, то ў расейцаў застаецца заўсёды варыянт гібрыднай агрэсіі. Яны не мусяць падымаць Пскоўскую дывізію і кідаць ее на Нарву. Не будзе рэакцыя НАТО тады, той же Францыі, можа быть, нават. Але калі прыдумаць нейкі крэатыўны сцэнар, а расейцы вельмі добрыя в такіх сцэнарах крэатыўных розных, які-нибудь зялёныя чалавечкі захапілі БелАЭС, напрыклад, так, эколагі, так, ці, не ведаю, Даугавпілс, появились Даўгаўпілская Народная Рэспубліка. Зверніце увагу, апошнія тыдні шмат гэтай тэмы як бы мусіруецца в інтэрнэце. На гэта грошай шмат не трэба. Таму я бы цалкам бы не выключаў такой магчымасці, пра якую казаў прэм'ер-міністр Польшы Дональд Туск. Ну, вялікі дзякуй, Сяргей, вялікі дзякуй таксама другому Сяргею на сувязі. Паважанае спадарства, у нас на сёння ў гэтай праграме все, хаця тэма сапраўды цікавая. І бачыце, Лукашэнка апынуўся ў такой сітуацыі, што з аднаго боку тут свеціць ядравы удар за ўдзел в расійскіх авантурах, а з другога боку у самой Расіі ўжо не такая сытая кармушка, як была раней, і яна пастаянна памяншаецца. Так што будзем сачыць за сітуацыяй. Вы, калі ласка, заставайцеся з Белсатам. Добрага вам вечару, змагайцеся.